Na wieczór stanąłem w takim punkcie. Tam jest park, a tutaj jest strumyk sobie płynie. Szedłem trochę dalej. No to tutaj właśnie płynie dalej. Tam to jakaś taka ślepa odnoga była tego strumyka. To jeziorko no nie wygląda zachęcająco, żeby tam nogi moczyć nawet. Ja tam stoję po drugiej stronie szosy. A tu mostem idzie autostrada, którą będę jechał. Tu zjechałem i będę dalej jechał. Tutaj można nad brzegiem jeziora posiedzieć sobie na ławeczkach w cieniu.